Bonjour, bienvenue à ce jour 10. Aujourd'hui, on va faire une recette qui me tient particulièrement à cœur, c'est la pizza. Et avec la pizza, on ne rigole pas. Donc ce soir, on va être 4 à manger des pizzas, on va faire 4 pizzas, donc il nous faut à peu près 800 grammes de pâte, un peu plus. Puisque une pâte à pizza est une pâte relativement sèche, on va l'hydrater à 60%, donc il nous faut environ 500 grammes de farine. Ensuite, 25-30% de levain comme d'habitude, donc environ 120-150 grammes. J'ai oublié de mettre le sel, donc on a dit 2,5% de sel, soit 12 grammes. Donc regardez bien comment je vais le mettre. Je vais faire exprès de le mettre par ici, pour pas qu'il rentre directement en contact avec le levain. Donc 12 grammes. Ensuite, on va mettre la même quantité de sucre que de sel, donc 12 grammes de sucre. Ensuite, on va mettre 5% d'huile, ce qui nous fait 25 grammes. Ensuite, on va rajouter 60% d'hydratation, donc 300 grammes d'eau. Et voilà. Donc on a 1 kg, on vise à 800 grammes, donc ça fait un petit peu trop, mais ça fera plus de pizza, plus d'heureux. Et c'est parti pour remuer tout ça. Voilà, maintenant on laisse reposer 1 heure pour l'autolise. Je reviens battre dans 1 heure, ça c'est comme d'habitude. Nous on se revoit dans une dizaine d'heures, quand ça sera l'heure de façonner nos pizzas. Je vais présenter le four à bois que j'ai construit. Donc c'est un four de type gueulard, c'est-à-dire qu'on a le foyer qui est en dessous du compartiment de cuisson. Et voilà comment ça se présente dans la boîte de cuisson. On a aussi un thermomètre ici qui va nous indiquer. Donc c'est vraiment la chaleur tout en haut du four, donc c'est pas la plaque de cuisson. Donc dès qu'on est à 150 degrés ici, on sait que c'est parti pour la cuisson des pizzas. Bonsoir, alors c'est parti pour les pizzas. Comme on peut le voir, on a une sacrée montée de pâte. Donc ce que je vous propose de faire, c'est d'abord bien fariner le fort de travail. Après, je prends une boule comme ça, à peu près 1/4. Maintenant, je vais faire des marguerites toutes simples, c'est-à-dire sauce tomate et mozzarella. Pour la sauce tomate, je l'ai préparée un petit peu à l'avance. J'ai mis des tomates concassées, du sel, du sucre, un peu d'origan, un peu de sauge et un peu de romarin. Mais vous pouvez aussi rajouter de l'ail en poudre, du piment. Il y a beaucoup de possibilités pour une sauce tomate, ça je vous laisse gérer. C'est parti pour la sauce tomate. Alors c'est bon, maintenant on va enfourner tout ça. Pour combien de temps? Le temps que ce soit cuit, hein. Donc ça dépend de la chaleur du four. Mais dans un four traditionnel, vous mettriez à 220 degrés pendant 9 minutes. C'est parti. Voilà, nous on va se régaler. Je vous dis à demain.